Eyes of the gods. E be like say you dey craze. Ah. No, e be like say you dey craze. Wetin happen? Which kind yam you carry come shrine? Ebelebo tupanchaye Okibudu. Okibudu. My son. Sir? Why are you here? Baba. Eh? I get serious thing wey dey worry me like this. Okay. Baba, anytime wey I just close my eyes, say make I sleep, something go dey pursue me for dream. E dey make me, I no dey even sleep at all. I go just wake up. Ah, if you no dey sleep, na use am dey bomb now. Ah. Okibudu. So, Baba. Active gods. Active gods. So every day wey you sleep, the thing go happen. Yes. So wetin you want me to do now? I come for solution, cleansing, anything wey you fit do, do am for me. Abeg. My son. Sir? The gods talk say make I tell you say that thing na your forefathers dey pursue you for dream. Ha! Wetin I do then? Why dem dey pursue me, kwanu? I no know. You dey thief something. You dey thief for the dream. I no dey thief anything. I no know now. Why dem dey pursue me? And dem dey pursue you every day of the week. Every day. If I just close my eye, bam, dem don dey pursue me. I go wake up for dream. They are chasing you from the evil forest. Ah. So the gods talk say you go buy seven tubers of yam wey go use clear your dream, clear your road, make dem no dey pursue you from evil forest. And that yam, we go carry am go evil forest. No be we dey chop am. So that you no go, na we dey carry am go evil forest, go do the sacrifice. Okay, Baba. Seven good tubers of yam. Okay. For the sacrifice. Okay, for the 7 days of the week. Okay, Baba. No issue. Make I give una money, make una buy the yam. No, go buy am. New yam. Okay, sir. E go big now. Big yam now, normal yam. Uh-huh. Ebelebe Otupanchai. Ah, the gods, well done, sir. Thank you. Where that other Baba wey dey here? Tell am say I don come. Come o. I say him go, please, him go toilet, him dey come. Okay, go toilet. You remember my face, ba? Yes. Na you come yesterday now. Seven tubers of yam. Okay. I don carry am come. Evil forest. Evil forest, yes. Here we come. Okay. Carry am well o. Leave am now. Where you dey go, man? I wan go put am for evil forest. Okay. Okay, e be like say dem don dey go the forest. Where that boy? Oga! Oga! Who be that? Eyes of the gods. E be like say you dey craze. Ah. No, e be like say you dey craze. Wetin happen? Which kind yam you carry come shrine? Na seven tubers of yam for 7 days for the evil forest. Na you carry come? Eh. Which kind nonsense yam you carry wey no good? Uh-uh. Eh? No, check yam wey you carry. Maybe this, look at. This yam good. Na for sacrifice, na no be for evil forest you go throw am. Which one be for sacrifice? My stomach na wetin? Baba, no tell me say na you wan chop this yam. My guy, no be say na me wan chop. I don already run exhaust wey go use run am. Na mkpụkpọ ezi eji ka m rie ji na all the yam don spoil. Even the one wey I say bad manage, nothing to write home about. What is happening? Baba, eh? You dey hear me? Eh. This yam na for evil forest. Carry am go do wetin you tell me you go take am do. Leave yam wey spoil and yam wey never. So wait, the exhaust wey I do for side, wetin we go do am? Nothing wey you go do am. My guy, see, I give you 3 days, 3 working Eke day. If you don't change this yam to good yam, me and you go get issue. Me and you go get issue. First of all, nyegodị m rice, make I use run my exhaust. What of the evil forest? My guy, we go run that one later. Leave. Baba, emechiela m anya, I no fit sleep o. Run this thing, make I were onwe m. Come collect am. Come say this one. This one good. Come. Ewo, e no good o. Cut am.